What's up mga karuba? This is again your konyo boy Apong Glenn, rep in English Ilocano Aglalaok. And today we have a trivia. Okay, titrivia tayo itangal daw ket. Te pag-istoryaan, ti umuna nga Ilocano OFW dito'y probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay, diso dati overseas Filipino worker nga Ilocano. Di unana nga panawin. Ti naganda ket Sakadas. Abo di gituin. Ti giday Sakadas taga Ilocos Norte. Isu dati imuna nga Filipino nga napan ijay Hawaii. Okay. Isu ti imuna nga Filipino importation idi 1906 nga nagpatingga idi 1946. Nagtutuloy deta nga di 1946. Kadayta nga panawin nakapan tinasurok nga 100,000 nga Ilocanos nga napan nagubra ijay Hawaii. Tinang recruit kadakwada ket ti Hawaiian Sugar Planters Association. Okay? Data napanda nagubra ti kaunasan. Napanda nagubra di kataltalunan ti unas. Ngem idi bimay bayag haan lang di pag-uunasan ti napananda nagtrabahuanon. No kidi napanda pa iti kapinyaan. O di pinya. Kasjay. Amuyo kade nga mapapati nga dagito nga Ilocano ket na-recruit daga puta. Agkurkurang ti agubra ti pagunasan iji Hawaii. Idi 1900s, idi 1906 sige nga 1946. Adang amin agubra ti pagunasan nga trabahador nga Hapon. Adu ti trabahador da nga Hapon iji Hawaii. Ngem dagito nga Hapon agreklamo da gapu ti kina babati sweldo da ken kinaatidug ti trabaho da. Isu nga napanunudan ti Amerikano nga anya nga tanong ti mga ti Ilocano. Kasjay ta isuda handang nga mi nagreklamo ti Ilocano, handang nga nagreklamo. Sa may sapay amuyo min ti Ilocano nagagayet. Sa handang nga handang reklamador. Sa may sapay resilient da digita nga tattao na undur da ti panawon. Ken may sapay medyo kano hanone nga kasi ti kangato ti adalda isu nga mabalinda nga sursuruan. O di ba? Isu nga handang agreklamo di kita ko na di Amerikano. Isu nga napantanagala ti Sakadas iti Ilocos. Among isu nga Sakadas pa iti naganda. Una ta idi kanon una nga panahon mapandagala ti ayo dito yan. Mapandagala ti Ilocano nga Sakadas nakabarkuda ya. Tapos mapanda dito iti short ti Bakara tapos bumabadan. Oh, barok pa panam kay mo may Hawaii. Wintata. Agubra ka la kaunasan. Umayak. Joray nakasaka-saka, sumurot tulta. Sumurot. Dige nakasaka-saka nga ubik. Sumurot da nga mapanda sa Hawaii nga nakasaka-saka. Tun makadaan di Hawaii gumatang dato chinelas di diyan. Kasi ti umuna nga OFW tayo nga Ilocano. O di ba? Naglaing kasjay, nalaka nga nga maisuro digito'y Sakadas nga Ilocano. Nagagagat dapay, ken handang nagreklamo. Amo iti Ilocano, deta ti kay ayo nga may isa nga trait ti karakter ti Ilocano. DJ, hano na nagreklamo, agubra dalat. Anusan na isang kabasi nga korkortaan da ngem nagagagat da, ngem isu nga makorornong da. Handa mga nga, anya da ko natan, kuripot ti Ilocano. Dagitay Sakada ket adalaeng talong nga tawen nga kontrata da iji Hawaii. Kaya hindi damit intention ti agyan iji Hawaii. Isu nga tilang ubrada agurnong da kada iji sweldo da tapos agawi da dito Ilocos tapos gumatang dati daga ken agaramid dati balay da. Dayjay laeng ti kay ada nga kay ada nga arapaap ti biagda. Okay. Kasi nga rutin nagbalin nga biag dagitay Sakada aging gana idi 1940s. Isu daket naikabil ti housing ti plantation ti kaunasan ken kapinyaan iji Hawaii. Renrentaan ta deta. Agubrada ti isa nga pulong nga oras ti may isa nga aldaw ken inem nga aldaw ti makalawas. So adaw may isa nga day off da. Adaw one day off da. Tapos mabaybayadan da isuda iti 90 cents ti kada aldaw. No 90 cents nangina deta nabak nang ay dakil basit deta nga gatan idi. So no ada 90 cents mo idi
everyday yun, apo ka makaurnong damit laang digijay taga digijay Ilocano nga sakadas. Amo yung gayam ti sakada, ket kang runaan nga single nga lalaki. Apo, digita ti alalaan da from 1906 to 1946. Digijay single nga lalaki nga haan pay nga naasawaan, digijay baro. Digita alalaan da. Apay ko nayo, siguro tap na awan umnay ti, anya dito yun, pakakumikumanda. O, di ba? Ngem, idi 1946, nagalat isakada ti babae ken ubing nga kabagyan dagiti dating nga agubra ti sakada. Gaputa dagiti imun una nga sakada ket nagdesisyon damit ngamin nga alan dagiti pamilya da ijay Hawaii. So digidi siguro single ide nakasarak dati asasawa dan inala damit di Hawaii. Itatan digidi sakada nagala damit ti babae kada ubingen. Ide tati kunada nga sakada 46. Oh, no nang nangyegyud nga term isu detoy. Ada kompleto dan, ada babae, ada lalaki, nakadutin nala daydi. Isong aging gana ita, imaduti Ilocano ijay Hawaii. Mostly nga may, ada community dati Ilocano community jay. Nga isumit ti Filipino community. Ano, di ba? May mayat nga trivia, kasi I am Apong Glenn and I am Konyoboy Ilocano, English Ilocano aglalaog. Kasi digay kasi sinsing ko jay ag English daton Ilocano haandang ag Filipino like hi Kas ano to Vermont. What? OMG. Yes, oh my bad trip ng Kas nagbuisit da. hindi sila nagtatagalog, they are mostly Ilocano and English, o di ba kakaiba. Iso nga kasjay, imaduti Ilocano community, kandi gidi nagturturay, ada pay Ilocano nga, anjid gito yan, kasla ang, ay, kukonsehal da jay kuman, aduti kasjay. Kan, aduti nagbalin nga, leaderes nga Ilocano, ijay Hawaii. So, dahil ti pagkaistoryaan, ti umuna nga OFW nga Ilocano, kaya sapay kumatan na ikang kaymanan ti sangkabasit nga adal, nga nagapukan ni Apong Glenn. Yo! Again, this is Konyoboy Apong Glenn, repping English Ilocano aglalaok. Yo, peace out. Bye-bye.